Íslensku tónlistarverðlaunin spanna alla breidd íslensku tónlistarflórunnar. En eru tónlistarstefnur sem virðast ólíkar við fyrstu eiga þær kannski meira sameiginlegt en okkur grunar? Ég fór á stúfana. Hlustið mikið á íslenskt rapp í dag? Nei, ekki neitt. Cowboy Og við herran Var að púlla upp á fjórum Og við herra var að strauja og taka nótu Og við af hverju ætti herra vera Og við herra ruttar of mikið af sjóum Og við aðri rapparar fyrir á bótum Í rapplögum þar er ljóðmælindin ótrúlega að monta sig Svona að monta sig að því hvað hann ríkur og á flotta vinni og eitthvað svona Er það líka þannig í klassikinni? Nei, við eigum ekki pening Alltaf langar til þess að stjórna brekkusöngnum í eigum? Jú, ég býð mig bara fram í það, hér með. Ég hugsa alltaf um þig þegar ég friðin. Hvað hugsið þið þegar þið eru friðin? Já. Já, en þegar þið eru í miðri vím? Hvernig eru vinir ykkur upp til hópa? Þeir eru bara rosalega jafngamli mér oft. Nei, ekki alltaf rand, stundum er yngri. Stóri strákar taka kók á bjefin Til að sína þeir sé ekki hesmin Já, já, bara frekar leiðilega vinir, sko. Virðingu fyrir röppurunum af því að þeir eru í rauninni í erfiðustu stöðunni þeir eru príma ballerinnur músíkurina þeir eru bara með ákveðin líftíma þú veist, þú ert allt inni svo bara 45 ára það var ekki alveg öðvöld að vera jafn kúl og herran hættu smjöri núna Æjæj